This is a Skipza D production. Malaka poreke tlapi yo golo bolele ba yona ka nnete ke thabana matshwana ha uwe le re Malaka po o bina mmino a mofuta ofe motho e mong a ka re ke Afropop empa nna ke bitsa mangae hobane sesong ha re na Afropop jwale nna ke bitsa mangae hobane nako ena kaofela ha ke bina ntho tse Sesotho ke Mosotho ke bina ntho tse akaretseng botjhaba ba rona wa Basotho ke yona ntho e etsang hore ke a bitsa mangae empa he motho o mong a ka bitsa Afropop. Ke sema ka dithabo ntho e tshabile lefatshe le mone o gautse ke o hopotse go la ha bile teng ha ro matshaba ngwana o bolelele ba le mtsana tala ntho e matshuku ba re ngwana tsu kutla batho maboko go ga ema banna ba go tsama dilo go ke ga ka phakong ya yona ke bumola go le tabala moswanta ka ba shanyana ntse ya banna ba re diporo o le le tona o tshwere ba ba ntse ba kgethula ka melala o le le tshiari o tshwere se buela go le ntila go mo mo se wa mawape fatsela ke le ke tla lata ba mama
Yeah.